urang Sukarae. Awak ndak bini-bini jo awak naiak jo layu jo lagu itu. Ya, salam salamaik bagurau dari Mak Sam. Iyo. Salam salamaik bagurau dari Mak Sam, Barek Nasati. Dipapanjang tali ka lagu iko, salam-salam dulu kapado pagurau nan hadir sadolahnyo di malam kini. Ketek indak tasabuik namo, gadang indak taimbauan gala, dapek salam dari jiran Malaysia di malam ini. Ni Ladang Laweh, Bang Hen, kamari lah, Bang Hen. Dari Mangku jo kamari. Naiak pulo Yanti, ulang pantun Yanti tadi. Sasudah Yanti, naiak pulo Ayu dari Mak Datuak Palawan. Awak ndak babini-bini, Mak, Ayu, dalam naiak lagu tu. Alah sadang mangasuah anak kama, ya. Amainyo balapiak. Dari Mak Datuak Palawan, naiak juo Ayu. Dari Tan Palawan, naiak juo Ayu di lagu iko. Lanjut, Ige. lagu iko. Bapasan pulo dari angin lalu, alah buliah anak dendang disuruah turun. Sabanta lai dulu, karano ari masih sanjo. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu iko. Diagiah kandak saketek surang, diagiah pulo kandak dari Putra Piliang, dari Tanjuang Parulak. Batas 50.000, lagunyo Alang Panyemba. Di lagu Alang Panyemba, naiak Kak Yanti di lagu iko. Indak, Mak, aia angek, Mak. Tapi pakai jeruk lemon. Nampak, Mak, baraso. Iyo, dari tangan Ai Lapiak, kok nan ka turun lai buliah, tapi gak satangah jam lai. Satangah jam lai. Satangah jam lah lamo. Satangah jam paling lamo. Satangah jam. Satangah jam lai baru buliah tu. Iyo. Satangah jam lai buliah turun. Iyo, iyo, itu kecil. Eh, ndak pendirian, Bang Armen, tu, ndak pendirian. Satangah jam. Iyo, satangah jam. Iyo, itu. Bang Toyib lah resah. Iyo. Eh, cubo kotak panuah. Eh, Armen ndak duduk nol. Iko ndak nan baru-baru ko doh. Ko nan pamain lamo ko sado ko mah. Ndak baru kali kecek-kecek ko doh. Biasa. Ndak biasa lah, Bang. Ndak ka duduak mangamek. Eh, kami di lakang mano lah. Iyo. Sabanta, DJ. Hei. Iyo. Oh, pasan dari angin lalu tadi. Alah. Baiyo-iyolah kami di siko, buliah turun tapi baganti-ganti. Iyo. Buliah turun, sia nan ka manurunan anak dendang, buliah. Lah diizinkan. Nah, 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 nah. Sapo mamak ni? Nah, nampak lah nonton, nah, baca dulu. Nol surang nonton. Alhamdulillahirabbil alamin, dari angin lalu. Amelia Cimel, bini ambo dari Bang Toyib, suruah turun bini ambo sakali. Soalnyo ambo sadang lalok lamak tadi di jagoan dek urang rumah ambo suruah kamari. Turunlah sayang dari Bang Toyib. Iyo, bapasan dari angin lalu, kalau lai buliah duo sakali turun. Ah, turun Ayu. Tu ah, dari angin lalu. Turun Ayu sakali jo bini Bang Toyib. Iyo, baduo-baduo buliah. Baganti-ganti. Di mamak, lah ka lamo lah turun lah, makan rumah. basarak baliak di lagu iko. Oh, iyo, biasa. Alhamdulillah. Mungkin lah lamo ndak sobok. Lai langsuang lagi impus, dak uruik-uruik tu nah. Oh, Kak Delta. Alhamdulillah. Lai dek lah lamo indak basobok, ndak paralu diuruik-uruik, lai langsuang dapek impus Ayu di malam kini sakali. Ndak samo jo Amelia Cimel, Ama Cimuik doh, ndak gurau baralek ko doh Ama Cimuik. Oh, sabanta, DJ. Oh, namo lah kudo tuo. Oh, namo lah kudo tuo gitu. Kami pelan tapi pasti. Ya, kami pelan-pelan tapi pasti, Ayu. Kalau Bang Toib, kalau Bang Toib, ndak paralu bauruik, nyo kalua surang. Ah, ndak paralu diuruik, kalua surang sakali. Kalau dek Bang Toib, kalau dek Ayu, kan bauruik dulu mangko kalua. Lanjut. Oh, sabanta dulu, DJ. Indak diuruik nyo lah kalua. Indak diuruik nyo lah kalua. Tu, tarik dulu. Diuruik dulu mangko nyo kalua. Iyo. Tu lah biaso. Eh, diuruik dulu mangko kalua, tu lah biaso. Ko indak diuruik lah kalua se. Ko indak diuruik lah kalua se. Tu luar biaso. Tu luar biaso tu mah, Ama Cimuik. Oh, sabanta. Oh, Ayu, adikku. Itu dek tu lah, Ayu. Jan mamandang dek usia. Oh, Ayu, jan mamandang dek usia. Dek gadang badan, ndak paralu diuruik-uruik, langsuang kalua. Kan luar biaso, Bang Toib. Kan luar biaso, Bang Toib malam kini sadang lalok lamak. Nyo jagoan dek Amelia Cimel langsuang manuju kamari. Oh. Ah, dia taruh. Dia taruh. Ya, dia taruh dulu. Ah. Saketek pasan Kakak Iya. Oh, saketek pasan Kakak Iya. Jan di-prank-prank jo. Jan di-prank-prank jo, Bang Toib tu. Macam ni ndak tibonyo tadi. Kan ndak tibonyo doh. Cameh ndak ka tibo. Dalam lalok lamak, langsuang ba-HP, langsuang Bang Toib kamari mancari Kak Iya. Tu toilet tu HP-nyo tadi tu. Toilet tu. Ah. Kak Iya bagi surprise, anu, Mu? Oh, Kak Iya bagi surprise. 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 Ah, nama tu, surprise. Bagi kejutan. Ya, kejutan untuk Kak Toib. Kironyo dak tibo. Kironyo dak tibo, ampia tapi tani Kak Iya, kironyo dalam lalok lamak, untuang aktif iyo doa. Tapi, iyo, kalau indak, mungkin dak ka basobok jo Bang Toib malam kini. Iya, ka bagi surprise tadi. Sutan Palawan. Oh, dah Sutan Palawan. Moto takariang se Ayu. Moto takariang se Ayu, ndak ka maminta naiak. Lah samo jo Bang Toib. Lah samo lo jo Bang Toib, ko Kak Iya lah ulang. Lanjut. Kameramen. Kameramen. Iyo, kameramen, salamaik datang, elok. Samo marapek kito masuak ka dalam. Oh. Lai lah nyo basuan tadi. Lai lah nyo basuan tadi, Kak Iya. Minum lah Ayu, minum lah Ayu, cek. Iyo, sabab Da Palawan lah auih-auih mancaliak Ayu. Oh, soalnyo Da Palawan lah auih-auih lo mancaliak Ayu, Kak Iya. Lanjut, DJ. Kalau lah abih Empus, kandak duduak sabalah Bang Toib, cik baduo ka muko Empus. Alahnyo kalua dek Bang Toib merah-merah ko. Kok nampak lah bini rezeki lapar kayu. Oh, dah Sutan Palawak. Ndak gurau baralek, kalau ndak ado Empus duduak Ayu di sabalah Bang Toib, ciek baduo awak jo Bang Toib. Lanjut, DJ. Beko lah ciek baduo. Ayu, beko lah ciek baduo. Kok alun juo kalua Empus dari Sutan Palawak? Ah, sabanta lai mungkin ciek baduo. Tadi lah nan biru dari Sutan Palawak. Jadi, baa kok lah ungu tu? Tadi lah, Ayu. Tadi lai nan biru dari Sutan Palawak. Kini baa kok nan ungu se lai? Indak lo lah, jarang lo ka muko. Sutan Palawak, ya. Bapasan ka Sutan Palawak, cek. Kok ndak sadang duo lai nan merah, beko kok merah. Kok ndak sadang duo lai nan merah, kalau mode iko ndak giahnyo doh. Lanjut, DJ. Dari Gaben Kiasan, dipapanjang taruih naiak rosa di lagu iko. Oh, Bang Toib. Oh, iko curhat. Panjang sedikit lagu. Iyo, papanjang naiak juo rosa di lagu iko. Alun pueh Abang Toib mandanga suaro rosa. Lanjut, DJ. Iyo, dari sisi aluih. Ulak Kak Rosa baliak lumpuah awak mandanga suaro. Oh, Rania. Oh, Rania. Kalau model tu tekor Rania beko nah. Kalau model tu tekor Rania beko. Oh, Ugel. Oh, Ugel. Rania lai dapek infus. Oh, Rania lai dapek infus. Tapi iko Rania kanai bisua sakali. Tapi iko Rania kanai bisua sakali, kanai pantak. Maleh Rania jalan ka muko. Iyo, dek karano dek bisua lah agak maleh jalan ka muko. Lanjut, dari sisi aluih naiak Rosa di lagu iko. Goyang yo. Deh, tukang oyak, tolonglah lagu-laguan Pak Etek saketek iko, awak lah bamanuang saketek ya tadi. Lanjut, DJ. Oi, nan Pak Etek, ambiak bamanuang, elok bakandak dah, oi, samalam ko, elok bakandak Pak Etek. Oh. Oh, kalau Pak Etek tu, alah biaso lalok bagaluang dari kameramen. Lanjut, DJ. Oi, nan dek Pak Etek, ambiak bamanuang, elok bakandak dah, oi, di malam ko, elok bakandak dah, oi, di malam ko. Oh, Bapak Ibu, mintak-mintaklah ka iya, iya tadi bagageh nak manurunan. Tuah, lah masiak bibianyo nampak dek cipuik lanyah jak di balakang. Oh, Petek. Alah, ciek, ciek, gini, oh. Oh. Ciek, yo, kok kandak. Jadi. Oh, Yanti. Oi. Kok siang lo kecek, Pak, kandak Petek. Alah sehat Etek kini, sabab Pak Etek yo ka bakandak. Ah, kolah kandak Pak Etek. Ah, kandak Pak Etek tu. Ah, kandak Pak Etek. Yo. Oh. Oh. Dari Bang Toib. Dari Bang Toib. Lai mintak susu kental lah nyamuah, Roy. Oh, cipuik lanyah. Lai Bang Toib mintaan susu kental nak namuah ka iya cipuik lanyah tu doh. Lanjut, DJ. Alah sabulan Etek, iyo dek sakik, mangapini Pak Etek, baru batanyo. Alah model Pak Etek, manangguang sakik. Oh. Oh, cipuik lanyah. Bang Toib. Bang Toib. Kak Iya takuik minum-minum manih jo. Ah, Kak Iya takuik minum-minum nan manih. Tambah manih. Beko batambah nan manih. Paniang, Bang Toib. Iyo, tambah paniang Bang Toib mancaliak ka Kak Iya beko. Lanjut, DJ. Awak lah jalan Pak Etek, basantuik pauik, mangako kini Pak Etek, baliak ka sajo. Apo ko sabab Pak Etek, yo karano yo. Oh, apa ini? Rania candu ka muko sajo. Eh, Rania candu ka muko, malenggak-lenggok, mancaliakan ka Kak Iya, raso impus kami taba. Banyak lah nyo agiah dek Sang Palawan. Lah panjang kalau di iko karano waktu awak lah batumpuak di malam kini, diagiah kandak kawan-kawan sakitu surang. Diagiah pulo kandak dari Bang Kolor jo Bang Kamek, lagunyo Pernah Ada Cinta. Salam-salam dulu dari Bang Kolor jo Bang Kamek. Ubah. Hah? Yang ciek lai? Iyo, dari Bang Hasan. Oh, gurau baliau sampai di siko. Karano dek duo tigo lapiak takambang, dicaliak pulo lapiak nan lain, lai ko lah ndak kusuik-kusuik gulai yang dicaliak. Iyo, nan lain se dulu. Iyo, yang ko. Yang di bawah Bang Kolor ko. Ado. Iyo, dari Mak Lawi jo Ayah Cipolek, kami silau pulo lapiak nan lain. Lah, tarimo kasih banyak-banyak Bang Hasan, Mak Lawi, Ayah Cipolek. Tarimo kasih banyak-banyak. Hati-hati di jalan, salamaik indak sampai tujuan. Lah, kamari lah. Ah, lagunyo, ciek lai. Iyolah, capek yo. Lah. Oh, jadi. Oi, iyo, yang tadi se lah. Oh, lah, dah urang. Kak Iya dulu. Kak Iya dulu. Oh, Pernah Ada Cinta, Kak Iya. Pernah. Pernah. Kak Iya ni yang nyanyi. Pak Maman, namo sudah naik. Pak Maman, kalau namo sudah naik. Seandainya masih bersama kau. Oh, petek yo. Oh, Pak Etek. Baa kok tagageh nah, Pak Etek? Baa kok bagageh bana pulang, Pak Etek. Gurau Pak Etek sampai di siko, Yanti. Tarimo kasih banyak-banyak, Pak Etek. Hati-hati di jalan, salamaik hendaknyo sampai tujuan. Pak Etek lah rujuak, Lek. Lah rujuak. Iyo, Pak Etek ka bakandak tu rujuak, Lek. Kami lah rujuak. Etek lah sehat. Etek lah sehat. Yo, kalau sakik Etek, Pak Etek ndak namuah bakandak lah. Pak Etek penyayang. Iyo, Pak Etek tu urangnyo panyayang. Kalau sakik, urang rumahnyo ndak namuah bakandak. Hati-hati, Pak Etek. Hati-hati, Pak Etek sayang. Allah, Allah. Bayu, lah mau ucap-ucap direkam. Nih, off you. Off you. Dipangan dari Sutan Palawan. Nyo pangan dari Sutan Palawan. Ucap-ucap rekam. Antah, kalau dikandak dek Pak Etek tadi lah, lari pulang. Bisuak ditanyo di tambangan. Di tambangan ditanyo salero Pak Etek, ah, kalau kandak lah. Terima kasih, dah Sutan Palawan. Oh. Barang mungkin lah tangga tadi.